အဲ့တော့နတ်နှမျိုးရဲ့သဘောလေးဒီကနေ့နားလည်သွားပြီနော်ဒီမဲ့လောစာကိစ္စကခြောက်သိမ့်ခံစားတဲ့နတ်မျိုးတွေပါခေါ်ပရာဏိမိတာကိုယ့်အကောလှုပ်ပြီးတော့ကိုလောစာလေးကိုယ့်အကောစည်းစိမ်ခံတဲ့နတ်မျိုးကြတော့အေးနေမာနရတိနော်ဒါစဉ်းစားကျန်တာတွေပြောသေးဘူးနတ်နှမျိုးပဲပြောသေးတယ်အဲ့တော့ဒီမာနကြီးကဘယ်အလားပရာဏိမိတာဝသဝတိကြည့်ပါသူတော်ဘာတို့ဖန်ဆင်းထားတဲ့သူတော်ဘာတို့ရဲ့ဘုံနဲ့ကံနဲ့ညာနဲ့ဝရိယနဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့စည်းစိမ်တွေကိုခံစားတဲ့နတ်မျိုးတွေမှာနတ်ဆိုးကြီးတကောင်ဟာဘာလဲမာရာတဲ့ကြည့်ပါဦးနော်အဲ့ဒီဝသဝတိပရဏိမိတဝသဝတိနတ်ပြည်တပြည်လုံးမှာသူအုပ်ဆိုးတဲ့နတ်မင်းတော့မဟုတ်ဘူးပရဏိမိတဝသဝတိနတ်ပြည်တပြည်လုံးကိုအုပ်ဆိုးတဲ့နတ်ကမှတ်တာဝသဝတ္တိနမေပါလေဒါကမာရဆိုတဲ့နတ်နဲ့ဝသဝတ္တိနတ်နဲ့တခြားစီတပြည်လုံးကဝသဝတ္တိနမင်းကြီးကအုပ်ချုပ်တယ်တောင်တဏျာကနေသိုးသွမ်းပြီးတော့စူပူတောင်းကြနေတဲ့နတ်ကြီးကပါလေမာရအဲ့တော့မာရကိုသာသနာတော်သမိုင်းတစ်ခုလုံးမှာဘေဇာဥပ္ပဘမာနအကြောင်းဟာတော်တော်နေရာများများပါတယ်မဟုတ်လားဗုဒ္ဓဘာသာမှာဒီမဟုတ်ဘူးခရိယဘာသာမှာလည်းပဲအနောက်အရှေ့စေတမာရဆိုတာသူတို့လည်းရှိတယ်နော်အစ္စလာမ်မှာလည်းရှိတယ်ဟိန္ဒူမှာပို့တောင်ပေါ်သေးတယ်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးစဉ်းစားတယ်ဘယ်နဲ့ကြောင့်ဒီနတ်ဟာနာမည်သိကြီးတယ်လေသမိုင်းတစ်လျှောက်လုံးနာမည်ကြီးပြီးတော့ကမ္ဘာအရေးရတလောက်ကြော်ချတာဘယ်နဲ့ကြောင်လဲလို့စံပြန်စဉ်းစားတော့ဆိုးလုံးလို့နာမည်ကြီးတာဟမ်ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒါနာမည်ကြီးကျင်တာနဲ့သိဆိုးမနေကြနဲ့အောင်ဟုတ်လားအဲ့ဒါ notorious call နော်ကောင်းပြီဝသဝတိနတ်ပြည်ရဲ့သဘောပရဏိမိတဝသဝတိနတ်ပြည်ရဲ့သဘောနေမနရတိနတ်ပြည်ရဲ့သဘောလေးကိုနည်းနည်း definition ပြောထားတယ်မာရဆိုတဲ့နတ်သည်ထိတ်ဆုံးပရဏိမိတဝသဝတိနတ်ပြည်ကလာပါတယ်နမင်းကြီးမဟုတ်ပါဘူးနတ်ဆိုးကြီးတယောက်ပါသူရဲ့ history အဲ့ဒါနေမဝင်သေးခင်သူဆင်းလာဆင်းလာပြီးတော့မိုးကိုမျိုးရွာတယ်တဲ့လေပြေမုန်တန်းနေတိုက်တယ်တော့ကြောက်ခဲမိုးရွာတယ်ပြာပူမိုးရွာတယ်ရှုပ်မိုးရွာတယ်သဲမိုးရွာတယ်ဂဲမိုးရွာတယ်လက်နဲ့မိုးရွာတယ်မိကြီးမိုးရွာတယ်အဲ့လိုမောရီအမျိုးမျိုးရွာချတက်ခက်သေဒရဂေါရမဗုဒ္ဓသီနော်ဘယ်ဘက်လက်ပေါ်မှာညာဘက်လက်ထပ်ပြီးတော့တရားအားထုတ်တဲ့ပုံဟာအလုံးသိပါတယ်အားတပူးတဲ့လူတွေကြီးပဲဘယ်လက်ပေါ်မှာညာလက်ကိုဒီလိုတင်ထားတယ်မို့လားနော်အဲ့လိုတင်ပြီးတော့လက်လက်ခွေထားတယ်ခြေတော့လည်းခွေထားတယ်ပန်လင်ကဆိုဒီအခွေလေးပြောတာအဲ့လိုခွေပြီးတော့တန်နေတဲ့သေဒတာဂေါရမဗုဒ္ဓတော့မဖြစ်သေးဘူးအဲ့တော့မန္တမလာမီနော်မြမပြည်ကမြမကြီးတွေအော်သေဒတာဂေါရမဗုဒ္ဓဖြစ်ချိန်မှာဥဖျားဖျားပူဇော်မလို့ထီးပြူတွေကိုင်းလို့စောင့်နေကြတခြားတခြားသူတော်ကောင်းတဲ့တွေအကုန်လုံးလည်းပဲရွှေထီးတွေငွေထီးတွေကြာပန်းတွေရေပြည့်ဦးတွေစီမီတိုင်းတွေကံရည်ကံရည်ဘုရားလောင်းတော်ကပူဇော်မလို့ချောင်းနေကြတာဝရိသာကသကြမင်းသူလည်းပဲဝိဇယုတ်တရအဲ့ဒီခယုသိန်းကံပြီးတော့ဘုရားဖြစ်ရင်မှုတ်လိုက်မလို့သူလည်းပဲစောင့်ဝိဇယုတ်တရခယုသိန်းမှုတ်ထားတဲ့ပြင်နေတဲ့ပြင်စတိကကလည်းတီးမလို့စောင်းအိုလေးကံလို့အဲ့ဒီနတ်ကလည်းချောင်းနေတယ်အဲ့တော့ကြီးကျယ်တဲ့ဟိုးအဲနေရင်းစရာမြစ်တဲကကာလလို့ခေါ်တဲ့ငကားကြီးကလည်းသမီးတွေကိုအစဉ်သင့်ဧကောင်မတွေပြင်ထားကြနော်သိဒ္ဓတာဘုရားဖြစ်ရင်မင်းတို့ရင်ထွက်ရမယ်ငကားစတိတ်ရှိုးအဲသူတို့ကလည်းပြင်ထားကြတာနော်နေရင်းစရာကနေထကမလို့အဲ့လောက်ကြီးကျယ်တဲ့ပွဲကြီးတဲမှာဝေါ်စုတခါတဲ့သုတ္တရုံမှာတတ္တဝတရားဝင်လာတော့မင်းပွဲစိုးပွဲအခန္ဓာပွဲခွေးယူဝင်တယ်လို့ဖြစ်တယ်အဲ့လိုပြောမှရှင်းသွားမှာ
Me boy so boy a kinda mini di wenji di situ ji di wenji lanji lone roma kweju wenye adi bayanji di ya wenji di ya mibianji di ya bolo loma apa so ma bi tamai ma bi kumbi kumma be mola no era lo babe mana ji wen la ro kweju ji wen lo pita so biro yamari ya the jari ya namendi ya kumbi kumya Asim agam bayamba adamaji pianlora mapibu dilo. Elo dui bido akono bigo na the jamel wizodra kyu then janya bido to a bira. Sanja wala kabanye a song piagane a golo chong bido jijare. Taipuera doro pientambi. Itawe badumia naimele. Omega le chanya dana soza gajore dai chideta. And a boy, they did a guarama, bodam, akoya, no? Lure, nate, biamarega, breda, baya, dele. Lure, nate, biamarega, they did a guarama, boda, beto, da, boribe, alma, benayau, chan, dele. The alma, machine. Eraja, the caragate, they beat a whole deed, yom yom, a bejan. The guy, yejo, miso, canaro, gong, biema. Humbajili, the Jale Bira, Web Jamale Bira, no? So that Hanji Panyin, Kayudini, Kaimbari, Kaitibuli, Kailu. Mana Hile Sua Gumbira, eh? Rasam Tia Kayare, no? Raja Mio Bira, I never think Lulum of Yabu, no? The Rita. Come here. Erane Dubare, no Kuako Kosura. Itera Gorma Buddha ya Aguyaha, tu ye swan ama de bada chashi de la. Tu ye swan aga bari len lo sloche parami a. Ba ale. Paramana odama buri dana gaman parami. Paramana odama buri dana mimia gongo te danja gongo aludaru ye. Yau charu ye, meimaru ye. Tetan chare, poko miaye, kaman, amulonganwere. A tetan chare, poko re, a tetan jaja, lode, a loko, balo komale. Parami, parami, koyare, la data ba, kaunza, mathe, matai, babe, kaunza di. Ma bire, sure. Bamazagali deku, Balizlevana dana. Any bide sude gizali deku, breda ji, neneliba, barbi seva, di join chavame. No, bide sude poma chilepa. Bebo, mumishi. A machine is a quick lady, young lady, needs an island to memejibula. By you again, a bidu in the lay, solochi, young lady, Joe Pambo, your linja chile. Quigley, Jan the Cola, Hongbo, Danezo, Nolija, Glee, Dilotara Mola, Eddie Beni Muha, no, Barami Mapu. Mabila, good, Nolija, the Mayita Beni. Asia, Mother Ransa, the Yau Yaula, Kogoya me, Nadi Vyadana, Siva Bia, Boga Vyadana, Siva Bia, Nadi Vyadana, Suibu Bia, Roga Vyadana, Chamayi Bia. Jadi jemu sound, aku ya mere pogo ishi dia, ishi yaula. Thamen le dana juli. Eni terangsa dia aku, thamen dana juli champion. Terangsa sura segalunga, doro naude, no? Aku ya melo. Tangkan sado tu dia aku ya. Lebih ibu mana dulu terangsa melu di mianji nene. Hello, dunia sih kan ni lepian down biru sama ludiya ko. Thamele hele juire biru kaisa ma. Kuneka kueli di jamli di juir dulu. Oh, ini ma niya hambi boru, jekli hambi boru sura. Kueli di jamli di bah mian je thah dulu. Agu ya me duro ko biru kajar dulu mian je mian sidila. Pure donation, no? Biru luda bahvile macam apa? Erilu bole, kode bangama mionleje matabene. Na bile juile ito tamindana jau,
ထိုသတ္တဝါတယောက်ရဲ့အသက်ခန္ဓာကြာမြင့်စွာဒီပါစေဆိုရင်မေတ္တာတောင်းပါသွားသေးတယ်ဘာဘူးလားအော်ကရုဏာလည်းပဲပါသွားမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မေတ္တာဒါနကရုဏာဒါနအဲ့ဒါတမျိုးသူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးကိုမျှော်ပေးတာနောက်တစ်မျိုးပေးတာကတော့ဘာလဲလို့ဆိုတော့ ไอ้สารเดุจีอถุจีตะทุ่งละเนาะโซจะบาซุเต็นตะทองละไปสารเดุจีมะลุ่ดะลอไอ้เลเด้มาชื่อนี่เด้ซุยิงไอ้ดิหลูเตี่ยวห่าญะแลกองกันไอ้หลูมะยะนี่แลเบ้ใส่ฉะๆใส่ฉะเล็ดฉะนี่ลุ่มะยะดีทุ่งจีเบยละแน่มะละบลูซั่วมะละตะโคโคมะละดิมะต่ายมะละตุมะผ่อมะละตะมีตาชื่อดองมะตะมีมะโคดอมะละตะแม่มะแน่อยู่ซั่วมะละ ไอ้ไอ้อถุจีไกลเหลไดไกลเหลไดต่อหลูฤดูตะคู่ตะเมียจีทิ้นทิ้นเนี่ยล่ะไอ้เราตะบี้ตะบี้ตะบ้องป้องยามมาก็ดีโพซิชั่นพอดิบาลีหลุပြောရင်อัตตนิยะขอเลยบาลีหลุပြောจีบาได้แหละง้าองค์สาเนาะง้าองค์สาဆိုတဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ကိုမစွန့်လွတ်နိုင်သေးသမျှကာလပတ်လုံးကိုနေ့ကကြောင်းကြရတဲ့ဒုက္ခကြီးဟာအကြီးကျယ်ဒုက္ခသာ สาลุပြောရင်အဲ့ဒါကိုဘာခေါ်လဲအာရခဒုက္ခပြောဘာဒုက္ခလဲထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်ရသောဒုက္ခဟုတ်လားအဲ့ဒါကြောင့်ထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်နေရတာဒုက္ခပါတကားလို့ဒီပိုင်ဆိုင်မှုပေါ်မှာအပြစ်တွေ့လာတယ်ဒါကိုအာရိနဝခေါ်ပြစ်တွေ့တော့မပြစ်လာနဲ့ညီးငွေလာတယ်တဲ့ဒါနိဗ္ဗာန်ခေါ်အဲ့ဒီတော့မှဘာလို့ပြလဲလဲဆွန့်လွတ်တယ် ဆိုတော့သူတို့ဘာအကျိုးပါသေးလားဟောလူတွေသက်ရှိဖို့တမင်တနာဆိုင်ရဖို့ဆိုတာလည်းမပါဘူးခွေးလေးတွေဟောင်ဖို့ကြောင်းလေးတွေကျွတ်ဖမ်းဖို့ဆိုတဲ့မျိုးလေးချက်လည်းမပါဘူးဒီပေါ်မှာတက်မဲ့တဲ့ရာဂကိုဘာလို့ပြထားလဲစွန့်ပြစ်အဲ့ဒါမျိုးကိုဘာခေါ်လဲစာကဘာခေါ်လဲသိသာကြည်သိပါတယ်သူမေတ္တာတတိသအမေဘေသေးသောကြံရင့်တဲ့ကလေးရှိစေခြေရင်ခြေရင်နဲ့အော်သိပ္ပယရဒုက္ခပဲ လူနေပါနဲ့ဆိုတော့လေလူတွေကစင်းနေကနဲ့ယူတော့လူလို့ကမကုန်ဘူးအဲ့တော့ဘာလို့အိတကားဖွင့်ပေါ့ဖွင့်သစ်တာတွေအကုန်ဖွင့်အကုန်လုံးလူပိသားပါအကျဲတဲ့လူယူယူခြင်းတို့သာယူကြပါတော့ဆိုထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါကဒါနမဟုတ်ဘူးဘာခေါ်လဲစာကခေါ်စွန့်လွတ်တာနော်တပြည့်ပြည့်တပြည့်ပြည့်ခုနကဘုန်းကြီးပြောခဲ့တဲ့အစီအစဉ်သုံးခုမြင့်တက်ပါဘူးလား ဇောနကုကိုတံဘာပြန်လာမလဲဆိုတော့မျောလင်းချင်းနဲ့ပေးတာကနော်အဆင်မမြင့်နဲ့ဒါနသူတို့ဘာလို့ရကျိုးစွာကိုတကယ်မျောပြီးတော့အခုရေပေးလေပေးသိနေလူတွေသွားပေးနေတာတော့မန်းလေးကလူတွေဘာမျောလင်းလဲအဲ့ဒီလူတွေစီကပြန်လာဖို့ဟမ်ဧရာဝတီတဲ့သွားလူနေချင်းပြီးဘာငါပြီးကြောက်လေးပြန်လာဖို့မျောသေးလားမျောလင်းချက်ကင်းနေစွာနဲ့ပေးတဲ့ဥစ္စာကယူဝဒါနသန်းသန်းရှင်းရှင်းဒါနဟုတ်လား သိမ့်ပိုင်ထားရတာကိုကရှုပ်ပါတယ်ကွာဆိုစွန့်ပြစ်တာကြတော့ဘာခေါ်လဲစာကဖြင်းချင်းလူတွေတက်သွားတဲ့သဘောเนาะအဲ့ဒီတော့ပါရမီဆိုတာပဲကြမှာရောက်လဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်သူတပါအကျိုးကိုမျှော်ပြီးတော့မေတ္တာနဲ့ကရုဏာနဲ့ပေးရင်ပါရမီမြောက်တယ်အဲ့ဒီပုံမှန်မှာအတွေ့ရင်းငွေလို့စွန့်လွတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ဘာဖြစ်လဲပါရမီမြောက်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါလုံနိုင်ငယ်တဲ့အလောက
Kama Mimia gongdo te dencha gongdo Mimia do te dencha do pokuraya Lungan manamiya go Parami parami koyare yelo datapa Kaunswamate matai pavi gongdati Dana parami Vaita yibyo pa parami rele Khana gona masasa de mibhika bhyasiri dhumbhira bhidhalo kumbhibhita sumbhita mula dhana parami. Mialong lora soya mialong thau luma lama shira luka lephya bhema divi zandeka divi bhyanyilo. E rajara upa dhana parami. Yonga lelo thapema sayare pounadiyakwa bhibhona khaunsen bhiro.
เจ้าอาตารีเนี่ยมีเจยันเซนซาบารมีเป็นเส้นยาแต่นั้นมาต้องเส้นดีละเลยดีได้ไหมบ่เนาะสิว่าเยก็ส่งช่องกันมีดกูจินเดียเทนเนี่ยดามูลาดีละบารมีเว้ยเนาะและเดชีเรียนเรื่องนี้ส่งช่องกันมีดกูจินเดียเทนเนี่ยบาเบล ดาอุบาดีลาบารมีเอเดสอมีรอเจงโอสังชาวทาร์เรสอยบาเบลปรมาธาดีลาบอเอรามิโยโกโอนิโรบริดากะบาคอเลดัมมาวิดีบาเลอายาอามิเจเนดีโลวิดีโกตงอะฮอลาเอาเลเอามิเจเนเอเดโลวิดีบิโอเลมาตงบุฮุบราดิมีดาวัตบารีนัดดิโลลงนี่งะมาอองบุยาฮอลา เอ้ยนะจ๊ะบ่าวทหารเลี้ยงเด็ดทองสีเร่บีร์ว่าวุฒิเด็ดเล่นเด็ดเดียดดีดีดัชนีทาร์เร่ก็เรื่องจริงจริงด้านนักกีรีเมกะลาอุทิศด้านกีรีเมกะลาเซนสีบีร์ว่ามาจีเดลาร์เร่เดี๋ยวเทมหอบูเร่ตัดเดินหน้ามาดังเย็คไข่เด็กกันดับบาร์เร่ กบันนินากาดิมยาจิบาลามะเอลันตาดินามารันชัญญสิทธิบุบาปองเนตกวะชิดลาเรมารมานะดาโกปริตายบานะอังนเลดานะโกสโลโกชันดาบิรยุจิยาดัมมะวิดีนาสวจิไลบารมีเสวะเดยาเรสิยันโซเรดัมมะวิดีเพ นบีชาวดากันนัดดีเนาะโอ้เบี้ยมาบีเดเซงงานยากเบี้ยมาดีอาการปีบีอาโกยาโกเยสวรรค์ดีกุบารมีเบสีเดดรามอลาเอราบริดายอาการทรงมาญาติชีทรงเมเนเนลีเบอองอองยามญาจีเบอองอองกุศลดีเนกุเอาเมียนะฮะบาเบลเลยการทรงเมเอราจาวดานนาดีเรามาวิรีนาดานนาบารมีสัจ เอราจาวดานนาดีเรามาวิรีนาดานนาบารมีสัจจีตัดเดียดอสีเยี่ยมเบี้ยจิตวะเอามีเดียอาเจ้าเนี่ยละลอนลินเนี่ยเด็กกรรมฐานเนี่ยมาเสกุมิยุทธาอเมริกาแต่ใครตานี่ก็เปลี่ยนทางล้นดอกบารีมีอะไรสุพรรณจีเลยดอกฮะจันดันเด็กตัดเดียวอุสุลุไม่สิยงนี่ก็ป่าวจริงงานนี่แต่ใครนี่ดอก แต่ญาติเลยไม่ชีรอกเบี้ยมาเลยไม่ชีรอกอาดาสโลชินดีได้ป่วยงางาโกงาอาโกบีดอได้มาเป็นพี่ดอมเองกูอาโกโกสุราบริได้ได้ดีไปชีรอไอ้เรื่องมันนั่นทัดทาร์เรเล่นไปเนาะญาเบลเล่อปองันนี่นี่นี่ละไอ้เราสวยยุ่งเลยบีดอมาดูปองันนี่มีจีโกหนอนเน่ทำอะไรใช่มีจีโกที่เร่ นำโยธาลงที่ไปยุโรปยาร์ถ้าได้เรียนเบลเล่เบเบ่พอมาได้เรียนเบลเล่สวยอยู่บีรอบยาดูบวกันนี่มีจีโก้เจ็บบาลูเล่หนอนเน่ต้องมาเลยเชี่ยที่เอร่าบาลูจะเล่นสุดละอัลลอฮ์มีอาบยาสวาดอบหัวดูกาลาบาลูย้อนใจเดินไปเล่นที่กบาร์ดได้ไหมอัลลอฮ์จีเจเร่บาร์มีก้ามูจีเร่ก็งับยุเกะ พอดีมีจีตีเรมลาได้ไหมครับมีจีก็เล็กเล็กเนี่ยเนาะเอร่างานลูกเหรอดีกามูรีฮะเนาะบอดาบอริยังงาบอริยังยายงายาเรบอริยังดูรบารุอาเวเบเมติมอดาโมซียังงาลุมยาเยดูรบารุก็เลยลุมยาเอางาสามยามเนี่ยเดินอดาริยัง เพราะว่าเป็นเลมังอากูขันเนี่ยเพราะว่าเป็นเลมังมิวนี่มิวนี่เด็กปกเรียนก็เลยหัวแบงค์ก็ยังเอางาปุ่มเองเอริเวจันเองงาเลิกกันได้มีจีเป็นที่เรามาลาบอดที่เบิกมีจีเล่นเท่าเดสซาสุระเอร่าเนาะเอร่ามีกบามีจีอ่ะแต่ดอมชิบุชิดลูกเบย์ Yes I know very well การเนี่ยอาจจงยาเนาะ เชดาวดาวมียาวดาวเบียอัตเทอะงานมีอยู่ตอนเล่าเช่นมีจีบยิ้มสวรรค์เล่า
Meji Bimidana Lutaha, whose Giri Migra Simoga, Mana, Seleve Lijang Matown Nailang on Lota, they'll be in a unit suited to net. No? Simboga Nibido, Kare, Saint Gombo, no? Tukanago will let Matain Nailang on go, Dilu Lota. Edama Senile Bogan and Levido, Simboga, Mana Leve Pukcha. Every day, boy, my managa do naime solo si, eh. Dugala, the mijo don't yaw si, then a aradi raga, kolare, at the miro lakeja, and boy, my, the miri ka me. Dugoran soundi melo. O si di melo, but she young down did a sound, duga jenya nya be senedeta. Ah, babio gomna, but you don't have bibi, the same way, lele ja, do sound down to makonem. Kakadra bi dora. Body be alma, any sound judge and the yakera. When you body be our countess, I love the Yau Denshire, Maduro. Maduro from the Era Dabia Bida, Mana Bidwara, no? Bane, Mana Dabia the Lay, Sura Gunaga, Salome, Breda, Tagadaga, Kainta. Dana de Dama Widina. Dana Barami Sashi Dot Dayado Aziyam Pien Vredaye Baziyam Pali Salongo Sojija Barele Dhamma Vidi Duhye Biyomya Sanjim Bega Bale Ayaya Aumye Jene Bogori Banine Dhamma Arama Vidi Malabane Dabya Me Hola Mana Dabya Dhamma Vidi Jam Arama Widi Jamana Dabjede, no? Araja Yaja Aumye Dama Widi Dhab. Dana di Dama Widi Na Dana Barami Sajide Diyare Siyembe Zidawa Aumye. Dade Zadadu Manago Aumye Namure Deku Abye Mechano A. Egam Yadosaya Mengala Aumye Jung Sura Mengala Di. Bawadu Mocha Madhwe Pyebhase Thadi. Nema when me deva, Boda mango, Amina Mudi, Bodu and in my year. Nita Moan Devu. Tansaloshi, Payama Pidevu, Banyama Maya Devu, Breda. No? Mana Dabia Lupi, Branimida, Wadava di Nabi Piantra. Edit all my body be of my shin, to a tail, Jane, no ma. Ho, Jangjo, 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 on twelve people only did the Jaru, Biamaru, Tuyama, Namin, Dando, Dida, Naminoga. That boy, Bibila, you don't cut down Bela. I just saw the Rom Yadala, Chongji. Ha, that boy, Bidavi, Shinavi, Suroma, Eri the Jari, Pianara, Laga, Hanama, Eri the Jar. No? The guys of Bayago or Miago, Mana, Dai, Binaga, Duga, Gubi, Dipo, Gang, Mobu, Dutubi, Ayaja, and Dilu Ludebe, Miamabe. Sorry, Dilu Nadi, but Nadi Yibabe. Hola. At a name of me, Manago Avina Moody, Shizzy, no? I'm where the way. Salami Lines are the Yanalon Jedona Mude. Ya Uyan Sora, Sena Ilau Pjema, but no Guru Chingli. Yes, I'll be a babia the lenso, the lone do rubyome, ni warana, nabago jeme, feshad. Ballet. A ballet defilement. A poi yang gilida, manamiago jeme, febulide. And a gilida man, the zidid the arm. Kame signed up, yabada zaida, ni warana, nabago. A jeme, febulide, so lenso, ya bayad. Obe Niwada Nodri Benya. Any a boy and gilida they go, Tammy the Kare, and Nuzik Pele Nami, the Gawyan Yawi, Bayat, Deva Seku Benya. And a boy and gilida they go long, Gonda Bibi, Sorama. Ho Adrenam, a mid to a be swan in a gilidaga. I am Madame Milima, a golum, Yubio Jumbi, the Trap Bar. Eri Jarama Babile. And the way Kaya Nyan Yare. Baya. Don't go.
Nyau yang cima bobe ni wada nudri benyin yare. Nagau yang cima diva segu benyin yaro mure. Modau yang kala. Niyau ni ani nudu li babi. Aruna sura niyau ni ani li biora. Eri aje miu jaro ma giri da adwa kwalio kong kang biro ma adwa kia nyan yaro mure. Budi a. Bagus, no? Era aku balik kau dulu saja. Wei zatung ba, balik kau. Ya uyang ye, dagang uyang ye. Di nabi ma kiri dah apa bayi be penai. Bodoh yang ayam muda milih jarum, ma aduing amir suai ni anu dia kiri dah kena ba kolom febide. Surah. Kili da mango berita sense daya ada dengar lo ayam deh ma piva kili da mang kili da ne dua biru lo lo ni dek kan sedena mohala loba ne dua biru ni sedes sirena doa ne dua ni sedes sirena mohare ida mesia ne dua biru ni sedes sirena eri sirena madamnya aku abit dengkara call bagole. Cengeng tada alam angge duga pi orang lude sirena go abit dengkara, eri abit dengkara sirena go ba naya dor abit dengkara mambo, mana benda mule berita nale babi, no? Dewa Buddha manye, kilida manye, abit dengkara manye, kubiara benda mule. Ekan gili dah gua naya resu yang kan gili dah jang pelar eh kanda acu duka desa gua lebe awmien bibi lo dilo nalayam, no? Era jang kanda mangole naya resu yang nauda bapri dah ye kanda mampir dah dijen sura mesu mangoba naya sura era gua mangaba awmien lo dilo piora, hola? Dua orang ini di mana di awalnya siapa ye di begaro, adve mereka awalnya lemu juga di kata biro di sahu pera mahu, abahai, dewa Buddha mana gobe uzabi pera sahpide, hola, dua orang ini boleh kau ambil biara, elam yang sahbi aye awalnya, di dunia nausya ngamu juga angkara awalnya ha widi dekurebe. Peridai, tunda, yo, bawiri. Jabe di dalam bayuai di dalam berbira, no? Jamawiri, armawiri, mana mana? Tengah tapi seni dia, no? Jamabiat dan awmian bosoloshe ye, bawiri. Armawiri tunda mana do jabe de, hola? Era jauh ayah jauh awmian lojare awn amuga debi dekaran mah dui solan dengli belaulu aw awmian meluche jen bawi di le temawi di dong hola kadengli belakian kian aw awmian mengkiji jen arma widi di mabazi ne dalam hola ya monin dajen ya sabya jen koram ya di bauna dale yon datang si tado. Tahu dan dan lainnya dia di di leda senyawa itu. Kiri megala senyawa koran jangan dan dan le audi dan si biru cinta lara. Tadi nama ransi di bawa bumi zaman dekwa bide mara mana tago. Dana di dema widina dana parmi esajide parmi sebat yare asyik jempian dalayem. Zidawa awmi, ridaye bawi dine awnduare. Dana di nama widina dana paramesahide daya resi jemjen dalen zidawa awmi. Dante zana domanda ku awmi namure nama widiye degu awmjen. Mea jono a, mea makan daya hoba ku daya napa ku sujare dodomya zwa. Ngakana kutunga tamau janau do'a Saya mengala awmienye sore mengala di Ekan momya de siya mengala awmienye sore mengala di
Avadu Moksha Madhwe Phipa Zedati. Hey, Alonso. Hayagolaye Mamye Nyusu. Malin Bama Nincha Jinsu. Bhobakolo Sitholadu. Manada Paya Aonamu. Alonso. Hayava laye manye nyusu, male ma mane cha jesu, bova golo sitola du, manada paya aunamu. Hayava laye manye nyusu, male ma mane cha jesu, bova golo sitola du, มานาตาพะยาอานามุพะยาก็ละเยมัญญะญูสุปะเลมะมะนิชะเจสุโบบากุลสิโธละตุมะดาตาพะยาอานามุไดอะละอานามุเตยปิบะอะเมวะปิรคันนะติยะอะละไลสุ ရှင်ဘုရားရှင်ဘုရားသဒ္ဓတိလသဒ္ဓတိလလေးပြာသောတရားလေးပြာသောတရားအညီအမြတ်အညီအမြတ်ခါရှိကြပါကုန်သောခါရှိကြပါကုန်သောဘုရားတပည့်တော်တို့ဘုရားတပည့်တော်တို့ဘုရားသာသနာတော်ဘုရားသာသနာတော်ပြန်ပွားရေကို ဤစိတ်တန်၍ဤနေတန်၍ဤနေပါမြောင်းမလျက်ဤနေတန်မြောင်းမလျက်ဓမ္မတပင်ဓမ္မတပင်ရှင်ရင်ကြ၍ရှင်ရင်ကြ၍တရားချစ်ခင်တရားချစ်ခင်သုရစင်တို့အားသုရစင်တို့အားဓမ္မဒါနဓမ္မဒါနတရားအလူတရားအလူသေလူပါကုန်ဤသေလူပါကုန်ဤအထူးအဖြင့်အထူးအဖြင့်ကေယဝတိတိုင်း၌ ลีเวยีเวลีเวยีเวติยอกจะอยู่ติยอกจะอยู่โกสิกนะปะโกสิกนะปะสิเยจะกงโตสิเยจะกงโตยะหันชินลูยะหันชินลูอีตุรอะอีตุรอะสันอาชิตะเมยสันอาชิตะเมยลูดันบากองอีลูดันบากองอีกัมมุอียะยะอีอียะยะอีโกบากะโต ลีเวยีเวลีเวยีเวติยอกจะอยู่ติยอกจะอยู่อัตถคันธาอัตถคันธาสงสงจะกงโลสงสงจะกงโลยะหันศีลุยะหันศีลุอีตุรุอะอีตุรุอะจะติบาสิจะติบาสิอัญญะวีอีวีละจะอัญญะอัญญะอัญญะยุรามุจะบากงโล Yeah.
Yang wanita jolimpo, tidak usia.